Miejsce legenda z człowiekiem legendą. Piwnica Pałacu pod Baranami przy Rynku Głównym. Najgorętsze miejsce na mapie artystycznego Krakowa lat 60., 70. i 80. Godni spadkobiercy młodopolskiego zielonego balonika. Jak tamci, niepokorni, kontrowersyjni, odważni. Drużyna artystycznych szaleńców zanurzona we śnie o wolności, napędzana pięknym słowem, dowcipem, zaklęta w świecie sztuki, budująca atmosferę Krakowa tamtych lat. Taki był kabaret Piwnica pod Baranami, kuźnia talentów i wylęgarnia artystycznych osobowości pod dowództwem niezapomnianego Piotra Skrzyneckiego. Od czasu pierwszego występu tej niezwykłej, początkowo studenckiej trupy artystów termin piwniczanin oznaczał w Krakowie nowy, wtajemniczony, namaszczony sztuką gatunek człowieka. Kto raz wdepnął do tej artystycznej dziupli, pozostawał jej wierny na długi czas, bo piwnica w siermiężnych czasach PRL-u karmiła się głupotą, absurdem, cenzurą i szarością codzienności, zamieniając ją w pełną barw i wszelkich odcieni artyzmu świątynię wolności i sztuki. Inwigilowana przez Służbę Bezpieczeństwa, skuglarską zręcznością żonglowała aluzją, sarkazmem i dowcipem, by skomentować rzeczywistość ołowianych czasów towarzyszy i obywatelek. Z piwnicą związane były najważniejsze nazwiska polskiej sceny artystycznej. Nie wiadomo, kiedy dokładnie Piotr Skrzynecki wpadł na pomysł rozpoczynania słynnym dzwonkiem piwnicznych występów. Wiadomo za to, że pierwsza premiera kabaretu odbyła się w pół roku po założeniu piwnicy, 16 grudnia 1956 roku. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa znajduje się wyjątkowy ślad początków działalności zespołu. To pierwsze nagranie występu piwnicy z lipca 1961 roku, utrwalone na taśmie magnetofonowej za pomocą pierwszego polskiego magnetofonu Melodia przez Janusza Adamczyka. XX wiek dał nam tę wspaniałą możliwość uchwycenia na taśmie śladu po nieuchwytnym kolorycie i atmosferze tamtego miejsca, zawartych w melodii, głosach i śmiechach ludzi, których dzisiaj już nie ma. Przetrwał jednak niepokorny piwniczny duch i od ponad 60 lat pałac ozdobionym baranimi głowami niezmiennie karmi się zmiennością politycznych dekad i absurdem coraz to nowych codzienności.